Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n mae, Jerry Hunter dwi. A Richard Huw Jones dwi, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, podlediad lle mae'n Americanwr o Cincinnati, Ohio, yn ceisio addysgu rhywfaint ar Gymro o ben mynydd Ynys Môn ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gynta, Jerry, bob tro ar... Am. ar am. O'n i'n meddwl sa'ch ti'n bach yn fwy dramatic, ond dyna fo. Sut wyt ti, Jerry Hunter? Dwi'n iawn, diolch yn fawr. Da ni wedi bod yn ymbalfalu yn llenyddiaeth, wel ddim ymbalfalu, dwi wedi bod yn mwynhau cyfarfod ffrind newydd y pod, Huw Jones o Langwm, wrth gwrs. Gan i fwy ohono fo heddiw. A llenyddiaeth yr 19 ganrif, so da ni'n parhau fyna, ynddo? Yndyn, da ni'n trafod yr Anterliwt da. Dyw, dyna sioc bod ni'n trafod yr Gymaint i'w drafod, ac o'n i'n meddwl i barhau'r drafodaeth, i graffu'n fanylach ar gymeriad y ffŵl, yr un, achos, mae'n fodd i ni werthfawrogi dau beth, sydd yn ymddangos yn wrthwynebus i'w gilydd. Yn gynta, y ffŵl o'r cymeriad mwyaf traddodiadol. Dyna ni trafod i'w rydyn yn traddodiad gwerin yn barod, lle da. Felly mae'n fodd i werthfawrogi'r wedd draddodiadol ar yr Anterliwt. Ond eto, wrth weld sut mae gwahanol feirdd wedi mynd ati i greu dramau greiddiol. Dyna chi gweld sut oedd pobl yn arddel greiddiol, a mae'n fodd yn ei ddall bod yna ffasiwn amrwyaeth oddi fewn yr ffiniau traddodiadol hefyd lle. A jyst, yn hynny dwi'n meddwl, jyst dechrau fynd trwy enwau rhai o ffwliaid. Dyna ni'n cwrdd ambell un yn barod. A mae'r enwau yn wych, mae gen ti'r rhestr, mae'n bell o fod yn rhestr gynhwysfawr, ond enwau rhai o ffwliaid Anterliwtiau'r 19 ganrif. Oce, dyma ni. Mae Jerry newydd dweud rhestr enwau fi, felly na i drio ngora. Gwagsaw. Falster, Mr Atgas, Mr Gwantan, Syrogri, Cecryn, Plwc y Twrw, Dic y Geiria Pigog, Mr Chwedleigar, Cytym Gwamal, Idwal Ffŵl, Syr Rhys y Geiria Duon, Syr Tom Tell Truth, Syr Iemwnt Wamal, Syr Caswir a Ffowcyn Gnuchlyd. Ia, dyna ni. A ddech chi wedi gadael hwnna ar y diwedd o, yn fwriadol, so oce, gwych. Hap y damwaith, yw. Ie. Ond mae'r enw ola yna, y ffŵl am y Ffowcyn Gnuchlyd, mae o'n ymddangos mewn Anterliwt sydd am stori feiblaidd. Greunyddol. Dwi'n mynd cofio fo fel cymeriad yn ysgol Sul Penmynydd. Anterliwt, a cofiwch mae'n Anterliwt, mae'n ddwy stori, stori'r ffŵl o'r cybydd wedi i fflethu a stori arall. Achos yr Anterliwt yma, stori arall yw'r stori o'r Hen Testament am ardd Eden ac Addag Efa. A Cwympdyn. Yn wrth gwrs, mae yna sôn am Huw yn y stori honno hefyd. Ond mae Ffowcyn Gnuchlyd yn ffŵl sydd yn... A mae'n ffŵl hynod fasweddus, hynod anllad fel y gellid i ddychmygu. Ond jyst trwy'n mynd trwy'r holl enw yna. Mae yna rhyw hint yn yr enw yn does? Oes. So mae'r enw'n awgrymu lle da ni'n mynd. Be mae'n dweud Saesneg, it does what it says on the label. Yn sicr te. Ond ti'n gweld yr enwau, yr ymrwyaeth, mae'n rhai themau does. Gwagsaw, mae'n wag, a gyda llaw, mae Gwagsaw enw ar ddau ffŵl, mae'n dwy Anterliwt gwahanol, mae'n wag, mae'n falster, mae'n falsio, Mr Atgas, a Mr Gwantan, Cytym Gwamal, Gwamalrwydd, a rhywbeth sorogri o Saesneg, rogri yn Saesneg. A un nhw, Syr Tom Tell Truth, dwi'n o Saesneg, mae'n dechrau fel bach o Saesneg grand, ti'n bod. Enwau gwych, dwi'n siŵr oedd y Syr Iemwnt Wamal, pethau felly. Syr Caswir, a hefyd weithio fel mae rhai enwau'n deud, mae'r ffŵl hefyd yn deud y gwirionedd, mae'n mynd gwirionedd, fel Syr Rhys y Geiria Duon, Syr Caswir, fel cymeriad y ffŵl yn rhamau enwog William Shakespeare, King Lear, ffŵl sy'n deud y gwirionedd calad wrth y brenin. A mae'n rhan o draddodiad llenyddol a traddodiad gwerinol sawl gwlad a sawl iaith dros y byd yn A sy'n mae ffŵl ar y ffin, mae'n gymeriad doniol gwirion gwallgo, ond hefyd mae'n gallu mynegu gwirioneddau dydy pobl eraill ddim yn gallu mynegu. Dwi'n meddwl bod hynny'n rhan o'r traddodiad y ffŵl mewn llysoedd brenhinol ag ati. Dyna, mae King Lear. Bod gen fo rhyw fath o rhyw, bod o'n
trwydded i ddeud y gwir am bobl felly, union. O fewn cyfyngiadau, de. Hollol, union. Wel, dyna ni sôn wedyn yn barod, dyna ni sôn am wisg y ffŵl a'i props arbennig, i bastwn ffalig, a'i gynffon ac yn y blaen, lle de. A'i glycha, Jerry. A'i glycha, weithiau mae'n y glycha, weithiau gyda fo sbectol fawr, de. Ac yn y blaen. Ond mae'n amlwg iawn, ychydig gan o gyfarwyddiadau llwyfan sydd mewn sgript Anterliwt, testyn Anterliwt, ond yn aml iawn yn ôl y llinellau mae'r cymeriadau ni llyfaru, da chi'n gallu gweld be mae'n neud, rhan sy'n mae'r ffŵl yn defnyddio props yma, pan mae'n cyfarch merched penodol yn gynulleidfa, neu pan mae'n lladd ar y cerddor a rhywbeth fel yna. Felly mae'n rhyw syniad o'n sy'n mae'n ymddwyn, a fel dyn ni wedi trafod o blaen, mae'n hawdd cysylltu hyn gyda chymeriadau eraill mewn traddodiad eraill, fel y Zeini yn y traddodiad comediaidd yn yr Eidal, a Punch and Judy, a'r Jester Llys, beth ydyn ni wedi trafod o'r blaen, de. Ond fel arfer, de, hynny yw, ni'n sôn am traddodiad, ond mae yna lot o amrwywaeth o ddifyn y traddodiad. Fel arfer, y ffŵl yw'r cymeriad sy'n dod o'r llwyfan gyntaf. Fo sy'n dod yn gyntaf i annerch y gynulleidfa. Weithiau mae trithydd yn dod gyntaf. Ond yn aml iawn, dwi wedi bod yn craffio'r hyn yn fanol, fel ti'n bod newydd orffen llyfr, wedi bod trwy'r holl dystiolaeth. Ond weithiau yn y sgript, yn y testyn, mae'n deud yn y cyfraniad llwyfan, y ffŵl sy'n dod gyntaf, a weithiau y ffŵl sy'n dod gyntaf o flaen y trithydd, a weithiau mae'r ffŵl yn dweud, mae fi sy'n dŵad gyntaf, yn pwysleisio mae fel o'r gyntaf y llwyfan. A mae'n agor weithiau, hwyrach bod hyn rhan o'r comedi corfforol slapstick, bod yna rhyw ymrafal ar yml y llwyfan gyda'r ffŵl a'r trithydd yn cwffio fi gilydd i fod pwy sy'n dod gyntaf ymlaen, de, a weithiau mae hyn yn cael ei amlygu, mae rhyw gwffas slapstick, de, ond fel arfer y ffŵl sy'n dod gyntaf. Am reswm da, achos y ffŵl yw'r cymeriad yn anad neb mae'r gynulleidfa'n disgwyl i weld, ynddo? Maen nhw wedi dod i Wil Mabsant i fwynhau hynna, maen nhw'n meddwi, maen nhw eisiau gweld ffŵl Anterliwt yn mynd trwy bethau. A dyn nhw fod i'n ieithu efo'r ffŵl a cydymdeimlo efo'r ffŵl? Dwi'n meddwl bod nhw weithiau, de. Maen nhw'n mwynhau yn wedig pan mae'r ffŵl yn istorio, stori'r ffŵl o'r cybydd sydd wedi plethu trwy'r stori arall, de. Pan mae'r ffŵl yn chwalu byd y cybydd, na ni trafod yn ymlaen, a mae'r cybydd fel arfer yn cael ei ddisgrifio fel amaethwr cyfoethog, de. A sy'n ni'n dychmygu di, gweision ffarm llawr yn mynd yna, ac yn gweld ffarmwr cyfoethog iawn, a mae'r ffŵl gyda'r hwyl yn mynd bennod. A gweision ffarm ydi rhai actorion hefyd. So mae'n rhyw gyd-destun i'n ddiddorol iawn. A dyn ni, fel pan mae'r ffŵl yn canu can o gyngor yn merched yn dweud, mae'n rhywbeth patriarchaidd, rhyw ieithol ar hynna, mae'n siŵr mae merched fod behafio. Ond eto mae ffŵl yn dweud yn aml, ond mae dynion yn cael beichogi merched dianc, heb unrhyw gyfrifoldeb, mae y ferch sy'n gwneud dioddau. Felly, dwi'n meddwl bod yna uniaethu ar ffŵl, a'i neges, a'i ymddygiad. A hefyd, os ni'n meddwl bod pobl yn cael mynd i Wil Mabsant i gael mwynhau torri yn rhydd o hiala arferol cymdeithas, y ffŵl sydd yn ymgorffori a rhyddid a'r gwall gofrwydd a'r hwyl ydych chi'n cael bod ydych chi'n cefnu yn gyfan gwbl ar reola dros dro. So mae'n mwynhau. So ffŵl sydd o'r llwyfan gyda fel arfer, a mae'n anarch yn y lleitfa, ac mae'n dychmygu hyn, cert yn ganol sgwar pentre neu ar fiar tafar a ffŵl yn dod ymlaen yn dechrau mynd trwy bethau i gasglu pobl o gwmpas y llwyfan dros dros eto. Mae gennau sy'n gallu mynd i lot o theori fel dwi'n neud efo llyfr, na i ddim neud yma, ond am y proses syniadaethol yn troi torf afreoli sy'n gynulleidfa sy'n fodlon ista a gwrando ar drama. Mae'n ddiddorol. Mae ffŵl yn creu trefyn, mae'n troi torf yn gynulleidfa, a mae hefyd yn chwalu trefyn. Mae'n ddiddorol iawn. Mae'n gymeriad probithaidd mewn ffordd, efo egni de. So mae hynny'n ddiddorol iawn. Ond felly, ein ddechrau efo araith gychwynnol, ffŵl un efo hoffuli, Gwagsaw, yn Anterliwt, yn hyn gyfaill, Huw Jones o Langwm, Hanes y Capten Ffactor, a dyma ddechrau yr Anterliwt. Mae Gwagsaw yn dod o'r llwyfan, mae'n cyfarch yn gynulleidfa, a ni trwy i araith yn fanol. Mae'n wych. Reit, ac os da chi'n newydd i'r heniaeth byddwch chi ddim yn gwybod, mae Jerry jyst yn rhoi darn o bapur yn llaw i cyn bod ni'n dechrau recordio hyn. A weithiau talpio destun fel yr achos yma. Felly, maddewch chi mi os di'r darllen ddim yr hyn y gallaf o fod. Gwaed y grog lan fy neidiau, mae yma niwl anale,
a gwragedd yn cerdded yn ddrwg ei naws, efo'i cywion ar draws y cea. So, ni stopio ar ôl pennill cyntaf, felly dyna eiriau cynta'r ffŵl, llinellau cynta'r ddrama, mae'n cyfarch y gynulleidfa fel fy ynidia. Anwyl, mae'n sefydlu perthynas agos rhwng yr actor a'r llwyfan y gynulleidfa. Ond mae'n dechrau'n sipyn yn rhegi gwaed y grog lan, croes Iesu Grist, mae'n rhegi yn syth bin. A wedyn, yn ail unell, mae'n niwl anila, niwl ofnadwy, mae'n methu gweld. A mae'n golygu dau beth o yma. Mae'n ddau beth yn digwydd ar y pryd. Yn gyntaf, hwyrach bod o wedi meddwi fel llawr o gynulleidfa. Ond hefyd, nes ymlaen, mae'n dychanu yr hen draddodiad proffwydol Cymraeg a hen gysyniad canol oesol reiddiol bod y bardd yn broffwyd sy'n gweld pethau gwahanol. Felly mae'n niwl yma, mae'n gwahanol fel. A wedyn, yr llinell nesaf yn y pennes, y gwragedd yn cerdded yn ddrwg i naws efo'i cywion ar draws y ce. Yn syth bydd rhyw gyfeiriad a ymddygiad rhywio mentris. Ddrwg ei naws. I ddrwg ei naws, fod nhw'n cerdded a cywion, yn i'w plant bob man, hwyrach plant wedi geni telli'n brodas. Roeddwn i'n breuddwydio, gryndwyawr cyn fy neffro, ac yn gweled rhyw berson o wlad yr ha yn ffair gynwyd yn bwytau ginio. So dim yn ni, yn dychanu yr hen draddodiad proffwydol, yng nghyfres gynta'r pod, oedd yn trafod y canu bryd a proffwydolaethau'r darogan, yn y cyfnod modern cynnar mi oedd pethau weith yn cael ei galw'n prognasticasion yn cael ei gyhoeddi, proffwydolaethau, a mae o'n dychanu syniadau yna. Dyn ni wedi trafod yn y gyfres dwytha gweledigaethau bach cwrs Elswyn. O'n i'n breuddwydio, crynddwyawr cyn fy neffro, a wedyn, felly mae'n cael rhyw weledigaeth, ond be mae'n ei gweld, rhyw berson o wlad yr hân, ffair gynwyd yn bita i ginio, wedyn mae'n mynd ymlaen a mae'n dweud rhyw bethau. Roeddwn yn gweled rhwng tywyll a golau, ddwy wraig yn ymelydd sy'n ar uchau'r cymylau, a mina'n chwerthin o faes fy ngho, oedd ei tanyn wrth sbio ei tinau. So humor plentynaidd yn symud. A mae'n odlu cymelau hefo tinau. Chwarae teg o. Gweled y byddwn fi gwedi boddi wrth dy tafarn yn Sir Aberteifi, a gwelwn yn Llundain oddi ar fy hun brinder o win a brandi. A mae'n mynd ymlaen, a mae'n honni bod wedi teithio o gwmpas Prydain trwy gyfrwng i weledigaeth. Mae'n dweud wedyn bod wedi gweld plant Aberystwyth yn mynd i ffwr i Bristo, a wedyn Modryb Elin o'r Tinbryn yn istag yn dirwyn isto, a wedyn mae'n mynd ymlaen, a wedyn fel y proffwydolaethau poblogaidd yn cael ei gyhoeddi yn y cyfnod weithiau, mi na len i flwyddyn galad fe chwyddau ganol y merched. Felly fel arfer, maen nhw'n proffwydo ebyn hyn, dyn ni bell ar ôl yr oesau canol gyda'r mab darogan, a bod yn rhagweld bod Owain Lawgoch, neu pwy bynnag yn dŵad i achub yn Cymru, a Brenin Arthur o Englandŵr, pwy bynnag. A rwan mae'n proffwydo am y tywydd, am beth sy'n o flaen ffermwyr, felly mae'n gweld bydd eleni yn flwyddyn galad, a wedyn fe chwyddau ganol ar merched unwaith eto rhyw yn syniadau rhwyol am ferched yn beichiogi ac yn y blaen. Ond wedi diddorol, sbyn y pennill yna, yn Ffrainc bydd trefn anela. Meirw fel cywion hyd dine'r ceie. Mae tina'n ffenomena eitha cyson yn hyn, dydyn. Yn Ffrainc y bydd trefn anela, meirw fel cywion hyd dine'r ceie. Bydd byd y ci ar y bwtler a'r cwg, a lewsyn a fydd drwg ei leisiau. So cymysgedd o bethau. Fe gyfyd y farchnad eto, ond nid wyf yn cam ddyfeisio, bydd byd o'i go ar bob dynen gwael a'r cybyddion yn cael ei boddio. Yn union, felly mae'n dychanu y traddodiad proffwydol, mae'n ein hwyl yn ben y cybyddion wrth gwrs, mae'n mynd i ddrysu byd y cybydd yn ei stori un maes o law. Felly dyna fo, araith gychwynnol y ffŵl. A bydda bobl yn mynd i weld Anterliwt, maen nhw'n adnabod y cymeriadau yma.
maen nhw'n gwybod bod nhw'n fod i chwarae rhyw rôl, a wedyn bod na stori'n cael ei blethu am gylchennu wedyn. Felly, mae yna bethau mae'r Ffŵl yn gorfod wneud, fel rhaid cic i'r cybyddion. Union. A jokes mas weddus, am y merched yn y gynulleidfa ac yn y blaen. Mae efo'i ffalws yn ei law, a'i gynffon yn y llaw arall. Weithiau mae'n cynnig y ffalws i rhyw ferch yn y gynulleidfa ac yn y blaen. So mae yna bethau mae o fod i wneud, a wedyn mae'r elfennau sy'n mynd i droi. Ac yn aml iawn hefyd, yn aml iawn yn ei araith gychwyn o mae'r Ffŵl yn dychanu traddodiad proffwydo fel dyn ni newydd weld yn Gwagsaw wneud. Mae hynny'n digwydd yn aml, mae'n ddiddorol de, rwys oedd y beirdd yn rhaid dybio bod ei cynulleidfa yn gyfarwydd ar wedd honno ar ddiwylliant poblogaidd ac yn wir ar draddodiad llenyddol y Cymru, a mae'n hwyl am hynny de. A weithiau mae'n deud yn benodol bod, mi'n methu gweld, rwy'n mynd i fy spectol allan a roed o'n rhywun, ac mae'n sôn am sbiandrych hefyd, dwi'n meddwl am Ellis Wyn a'i fardd cwrs. Beth sy'n ddiddorol hefyd, jyst wrth pa mor eang mae hwn yn rhodio'n ddaearyddol, dyna. Oedd ti'n deud bod yn draddodiad sy'n cael ei syllu efo'r gogledd a'r canolbarth. Ond dyma fo, da ni'n wlad yr Ha, da ni'n Aberystwyth, da ni'n Llundain, da ni'n Ffrainc. Hollol. Da ni'n Bryste. Wel, ein union. A mae ddrama hon, cyfeirwch 2 stori wedi plethu'n hyd yn ei gael, dyma'r Ffŵl. Ond mae stori arall yr Anterliwt yma'n ymwneud a masnachwr, y Capten Ffactor, sy'n hwylio llong draw i Dwrci a draw i Venice i fasnachu. Felly mae'r gynulleidfa mewn gwilmabsan, mewn pentre, mewn marchnad yn Sir Fflint yn dychmygu bod nhw'n mynd i Llundain, bod nhw'n mynd i Dwrci, bod nhw'n mynd i Venice. Felly mae'n mynd yn bell da. Cyfrwng. Wedyn da, yn union ar sodla'r araith gyntaf yna, mae'r treithydd yn dod ymlaen. Weithiau mae'n cael ei alw yn y prolog, cymeriad sy'n deud y stori. Mae'n adrodd yr holl stori i sicrhau bod y gynulleidfa yn gwybod yn union beth sy'n mynd i ddigwydd yn y ddrama. Fatha narrator yn Saesneg. Ie, narrator a corws weithio'n dramau. Mae'n deud y stori hollol, narrator. Ond mae'n crynhoi'r holl... Mae araith gyntaf mae'n llawn spoilers, mae'n deud yr holl stori, mae'n deud beth sy'n digwydd eto. Ond yn gyntaf, mae'r Ffŵl ar y llwyfan yn barod. Felly mae treithydd yn gorfod gwthio'r Ffŵl oddi ar y llwyfan. Mae'n rhyw ymrafal rhwng y Ffŵl a treithydd. Mae'n deud, weithiau mae'r Ffŵl yn pwysleisio, a fi sy'n dod gyntaf. Weithiau mae'n deud yn y sgript, yn y cyfarwydd ar y llwyfan, y Ffŵl, enter y Ffŵl o flaen y treithydd, a rwan mae'r treithydd yn dŵad, a mae'n gweld, a da chi'n gallu dychmygu'r hiwmor gweledol, mae'r treithydd yn ddyn dyfrifol, mae gen fo gleddyf, a mae'n edrych fel rhyw swyddog neu rhywbeth, dwi'n tybio, a mae'n gweld y Ffŵl yma'r llwyfan yn mynd trwy bethau, felly mae treithydd yn dŵad, a mae'n rhyw, sy'n mi gymryd rhan y treithydd? Gei di fod y treithydd. Gei di isgwyd y gynffon fel y Ffŵl Gwagsaw. So mae'r treithydd, sef y fi, ydy'n dyfrifol yn dod, mae'n fel y podlediad, dyn ni'n gweud. Debyg iawn yn dweud, da iawn ti. Straight man, yn dod ar llwyfan, a mae'n dweud, beth yw dy fusnes Ffŵl Pendena? Myned yr oeddwn i gannu gwyliau ac eista mai drwsio fy nghwd i aros wyl simrwd syre. Ond nid eidi o ddim yn whisky neu byddai dro yn dyholli. Mi fyddwn nhw'n edrych ger eich bron yn anhirion gwedi'n hori. Cais fynd o ddim yn sydyn, ond nid ef ei dala ithgorin, mae'n isgwyd i gleddyf arno fo wan. Hold, mae cledda ganddo chwi. Nid oes gen i ond sglodyn. A mae'n siŵr bod o'n dangos i baston phallig ar y pwynt yna. Bosib iawn. A wedyn, dos o ddim yn union gyda dy briciau croesion. Na leddwch mo honnau hyll ei wawr, rwyf yn ŵr mawr ym meirion. Ie, ti'n gweld. A mae'r rhai bod yna rhyw gwffio cleddyf ar slapstick, y treithydd efo'i gleddyf a'r Ffŵl yn cwffio efo'i balws. Nathon ni grybwyll Punch and Judy reit ar gychwyn trafod yr Anterliwt. Un o'r pethau mae rwy'n ei gofio am Punch and Judy, pa mor anhygol o dreisgardio dde. Mae'n gyd yn seilio'r abuse domestic ydi Punch and Judy. Ond dwi'n cymryd bod yna lot fawr o drais chwarae yn hwn. Yr union. A dyn ni'n gwybod, ond os ydw, dyn ni'n gwybod yr hogiad i gorau gweithio'n galad i ddysgu'r holl linella i berfforio'n 2-3 awr. Felly rhai bod nhw'n ymarfer i campa corfforol hefyd ar y cwffio a'r dawnsio a'r pethau yna gyd. Fe diddorol iawn yna. Wedyn... O, ble o'n i wen? Gymaint i'r rhafod. Felly, Ffŵl o'r cybydd, dyn ni'n crybwyll hyn lot, ond jyst i bwysleisio eto, fel arfer mae cybydd yn amaethwr, y job o Ffŵl yw twyllio'r cybydd o'i bres a chwalu i fyd o. Ac yn yr Anterliwt yma, Davies y cybydd, enw traddodiadol lle, ar un bwynt mae o'n dŵad ar y llwyfan, ac mae'n cwyno, mae'n deud, bod i fyd ar ben,
Ac mae'n defnyddio'r ymadrodd, mae'n dod ar y llwyfan, mae'n anerch, hynny, nes ymlaen y ddrama, mae popeth di mynd o'i le i fywyd o lle. Mae'n gwario pres, mae wraig di marw, mae blant o'n rhemp, a mae'n dod ar y llwyfan, y cybydd, a mae'n dweud, mae arnau fyd anafus, byd anafus, byd wedi troi ben i weired. A dyna rhywbeth mae haneswyr sydd wedi astudio traddodiad y carnafal yn Ewrop yn y cyfnod mod yn cynnar. Lot o dystiolaeth am y carnafal yn Ffrainc, Ysbaen, Fiesta yn Sbaen ac yn blaen. Ac un o'r themau amlwg, o'r thema y byd a'i ben i weired, troi y byd ben i weired, neu tir chwyth allan. Dynion yn gwisgo fel merched fel dynion. Traddodiad Ffŵl, mae yna rhyw atgof tenel hynna gyda Ffŵl ebryll heddiw yn weithio ar y cyfandir. Mi oedd dyn llawd o'r stryd yn cael ei wneud yn frenin am y diwrnod. Yn y traddodiadau pan oedd plant yn curo'r rhieni neu plant yn curo'r athrawysgol, troi ben y byd a'i ben i weired. Ac dyn ni'n gweld hynna, be mae'r Ffŵl yn wneud gyda byd y cybydd. A pan mae'r cybydd yma ar ôl yr Ffŵl mewn trwy bethau, mae'n dweud, mae arnau fyd yn afus, mae pob di chwalu, mae'n cwyno, mae'n dweud bod y plant wedi hirtio, a mae'n dweud, yn benna ffordd mae'n dangos hyn yw trwy dweud bod y ffin rhwng anifeiliaid y ffarm a'r cartre wedi cymysgu bod pethau bydyr o'r sgubor yn y cegin, a bod cawsyn o'r cegin allan yn y sgubor, a pethau cymysgu ffiniau, chwalu trefn, chwalu'r ffin rhwng byd, pobl o byd anifeiliaid. Ac dwi'n hoffi drafod theori anthropolegol, dwi'n gwybod, a mae anthropolegwyr sydd wedi astudio diwylliannau dros y byd wedi craffu'r pethau fel hyn. Wel, un o'r pethau mwyaf elfennol i gymdeithas amaethyddol yn wedig yw'r ffin rhwng pobl ac anifeiliaid. Os ti'n byw yn agos ar anifeiliaid, mae'n bwysig parchu'r ffin yn syniadaethol, mewn ffordd. So mae'n ddorol bod hynny'n digwydd. So bwlchu'r ffin yna. Ie, hollol. So mae'n digwydd. Mae gymaint o hwn neu fi feddwl am y llun ac yn brwygl. Un o fy hoff. Ymrafal rhwng carnafal a hollol. Ffantastig. So mae hynny'n rhan bwysig o beth sy'n digwydd yma. A dyn ni'n trafod yn barod unwaith eto, mae'r cybydd yna meithwr cyfoethog. Dychmygu llawer o weithio'n ffarm, ffarm mwnau, gweld hynna. Ac mae'n hanesydd Cymreig da iawn, Richard Suggett. Mi sgwennodd o erthygl wych am hanes y Wil Mabsant, mae'n dda iawn. Ond wedyn mae'n cymharu'r Wil Mabsant Gymreig yn ôl dystiolaeth sydd wedi groesi. A beth ni'n gwybod am carnafal ar y cyfandir. A mae'n dweud, wel, fel dwi'n dweud, mae thema'r byd a'i ben i weired yn rhan amlwg o carnafal, ond dwi'n mynd gweld hynny'n dystiolaeth am Wil Mabsant yng Nghymru, gwylio Mabsaint. Ond dwi'n meddwl, chwarae teg, mae'n ysgolau gwych, a hanesydd ydi o ddim wedi astudio'r deunydd llenyddol gymaint, ond dwi'n meddwl, yr Anterliwt oedd yn cael ei ffurfformio mewn gwylio Mabsant oedd modd i amlygu'r thema yna, So dyna lle ni'n gael o yn y Wil Mabsant. Dwi'n gweld pobl fel mewn rhai carnafals ar y cyfandir yn gwneud hynny gwisgo'n rhyfedd yr holl bethau yna i gyd, ond mae'n digwydd yn yr Anterliwt. Dylwn ni egluro wrth y grandawyr bod Jerry newydd orffen sgwennu llyfr, neu mwy na heb wedi gorffen sgwennu llyfr ar yr Anterliwt. Mi fydd o ebyn ni bennod mynd allan. Gwn i weld. Cysylltwch â Jerry pan ydych chi'n gwrando ar hwn i'n siŵr bod wedi gorffen. Felly bydd hwnna'n dod allan rhyw ben. Felly dyma rhan o reswm. Mae yna ffasiwn afiaeth a brwdfrydaeth yn y trafod. Ond yn sicr felly, wedyn mae yna, unwaith eto, trwy graffu ar rôl o Ffŵl, dyn ni'n gweld sut oedd bardd unigol fel Huw Jones o Langwyn achos yr yma yn gallu gweithio yn greadigol iawn oddi fewn i ffiniau'r traddodiad. Un o bethau sy'n digwydd mewn nifer o anterliwtiau, weithiau mae'r Ffŵl yn ogystal â bod yn gyfrwng i amlygu anhrefn, a chwalu rheola ar y llwyfan, a chwalu byd y cybydd, a troi byd y cybydd a'i ben i weired ac yn y blaen. Hefyd, weithiau, mae'n chwalu ffiniau'r anterliwt ei hun. Rhywbeth o ran strwythur y ddrama, weithiau mae'r Ffŵl yn ymddangos yn annisgwyl yn y stori arall yna, reit? Ond i orffen y dyfyniad ola yma, dyma ni, nid stori'r Ffŵl sy'n yma, stori
o Hanes y Capten Ffactor, sef teitl Anterliwt. Mae'r Capten Ffactor yn Llundain, mae'n Gymro, sy'n mynd i Llundain, mae'n Gadon Llong, a mae'n cael ei gymisiynu gan ddau fasnachwr neu ddau farsiant yn Llundain i fynd ar fordaeth i Dwrci da. A ni'n gweld beth sy'n digwydd. So, nes i dechrau mynd trwy... Oce, mae'na eitha tipyn yn mynd. Dwi'n ffindio'n ffordd. Dwi'n mynd i gychwyn fel y cyntaf o'r ddau farsiant, ie? Ie. Dy da fo i chwir pendefig, cyradol mwyn caredig, rwy'n dallt eich bod yn ddigon siŵr yn ddwys gadarn ŵr dysgiedig. Mae ffactor yn ateb. Dy da fo i'r glân farsiandiwr, yr ydwy fi'n drafeiliwr, ond eisia marfer a rhyw art, lle cawn i bart o swcwr. A wedyn dyma'r ail farsiant, os rhowch eich bryd yn ffyddlon ar art y navigation, a bod ar honno'n ddigon ffraeth fe gawch fywoliaeth rhyngddon. Ie, felly mae'n sgwrsio, a wedyn mae ffactor yn derbyn comisiwn, a wedyn mae'n neidio dros y darn nesaf, a mae'r ail fasnach o'r ail farsiant yn debyg yn nhw long, mae'n enwi'r llong. Mae ganddo'n long wych heini, a elwyr y Royal Mary, yn 300 tunnell ger eich bron, a fentrwch yn hon i dyrci. Ie. A mae'r ffactor yn dweud, mi fentraf yn ddiloddest ar bob condisiwn gonest, ond cael arni forwyr pyr mewn gorchwyl gwyr a'ch gorches. Felly dyma ni, Dad, dyna ni yn stori Capten Ffactor, mae'n Llundain, mae'n newydd dderbyn comisiwn gan y ddau farsiant, y ddau fasnachwr, i fynd yn gapten ar y llong, mae'n enwi'r llong, a Royal Mary i Dwrci da, iawn. A wedyn maen nhw angen penodi morwyr i wylio'r llong. Felly dyma nhw ar y docian Llundain, ar gart, ar sgwar pentre gan o'n gweld map. Maen nhw'n cerdded o gwmpas dociau Llundain a chwilio am forwyr i'w cyflogi da. A wedyn pwy sy'n dŵad? Ond Gwagsaw. Y Ffŵl, reit. Gwaed yr eirin perthi, ewch chwi ar y môr a mari, mi ddo fi gyda'ch os deil y ger, mae gen i Lester lusty. Mae gen i Lester lusty. Dwi'n mynd ama bod na rhywbeth yn cael ei chwifio ar y pwynt yna. So Lester llong a Lester... Ond lusty. A mae'n cocio fod o'n cam ddall yn meddwl yn lle enw llong bod Mari yn enw ar ferch go iawn. A wedyn... Mae ffactor yn gweld trwy fo'n sydd, mae ffactor yn dweud beth sy'n dylon ti ffwl ben dena. Llawer byd o goesau catia a lloned un sach o eisyn fil ac mae ynddi hi 2,000 o fale. A wedyn, weithiau ni'n gweld aml pan mae y ddrama wir yn mynd yn tanio dani lle. Weithiau mae cymeriadau yn rhan i pennill ynddo. Mae un actor yn llyfaru llinell neu ddwy, a mae'r actor arall yn gorffen yr un pennill. So nesa, mae'r ddau farsiant, y ddau fasnachwr yn naif, a mae boi ma'n forol go iawn, allan ni gyflogi fo lle. Felly mae'r masnachwr cyntaf yn deud, a fuos ti rioed yn morio. A so mae'r Ffŵl yn ateb. Do unwaith mewn padell. Ond gwell fasa'n peidio, fe'n chwythodd y gwynt fi o foel y llan, y nilyn roeddwn tan fy nwylo. So fersiwn o rigwm traddodiadol lle. Yn y chwarae... A fues ti roed yn morio do mewn padall ffrio. Felly mae'r Ffŵl yn... Chwythodd y gwynt i'r ail o man. Felly mae'r Ffŵl yn dod i fewn i ganol y stori arall, a mae'n drysu'r stori, mae'n gwneud hwyl yn ben i stori nhw mewn ffordd. A wedyn, mae'n mynd ymlaen, a mae llall yn fi ysdi roed ar gefn Moreigion, a wedyn y pennill nesaf, fi ysdi roed mewn difri yn morio ar y Royal Mary enw'r llong. O'n i bym ar fari, brolgi bras, mi fy'n yn hun rhyw ddas ar ddownsi. Felly yn cymryd enw'r llong fel enw merch ac yn y blaen, ac yn tan seilio. Mae wedi bod ar fari, ond nid ar y Royal Mary, dwi'n meddwl. Yn hollol da. Felly, yma'n yn digwydd, yn weddol aml, a mae Huw Jones yn enwedig oedd o'n ddawnus iawn o ran defnyddio'r fframwaith traddodiadol lle, ac yn creu rhyw hiwmor greiddiol i fewn i hynna. Ac hiwmor bras iawn, holl jocs anllad, efo Ffŵl a'i ffalws mawr pren ac yn y blaen. Ond eto, dwi'n meddwl, o sa pwynt celfyddyd, os mae celf yn gweithio, os mae hiwmor yn gweithio, mae'n rhywbeth eitha sophistigedig amdano fo, I ddechrau, os meddwl mae hiwmor, os meddwl am waith celfyddydol comic doniol, mae'n wahanol i unrhyw waith arall I raddau, achos mae chwerthin yn adwaith corfforol.
Mae'n digwydd yn naturiol, dydy. Dych chi'n gallu rholi fo. Dych chi'n cael rhywbeth yn ddolnio, dych chi'n chwerthin. Mae cycle liquid yn gallu gliro so mae'r ymenydd yn gweithio, holl gyhyran y gwyneb sy'n cael ei ddefnyddio i chwerthin. Mae'n adwaith fel persychu neu tisian, dydy. Ond pan mae artist yn trio creu hiwmor, mae'n llunio rhywbeth sydd yn esgor ar adwaith corfforol y chwerthin, Mae'n sawl ffordd yn hynna. Mae'n lot o theori yn ymwneud â hiwmor. Mae'n un yna, ddim fynd i fanylion yma, ond jyst i grynhoi, mae'n y theori, system yn gael o the incongruity theory. Felly, theori pan mae dau ddosbarth neu ddau gategori o ganfod y byd yn gwrthdaro, yn anusgol da. I gliro hyn gyda enghraifft ystrydebol, so meddwl am gomedi llwyfan fodfil ys talwm, rhyw ddyn parchus yn gwisgo siwt efo het boler ac yn brel, edrych fel cyfrifydd parchus, cyfoethog yn cerdded ar y llwyfan, a mae'n blisgyn banana, a mae'n llithro, a wedyn mae'r dyn parchus hunan feddiannol mewn eiliau, mae'n fel doli clwt yn syrthio. Dau gategori yn gwrthdaro, a mae'n chwerthin, mae'n hiwmor wedyn. Felly mewn ffordd eitha sophistigedig ar un wedd, mae'r bardd yn chwalu ffiniau ddrama ei hun. Dyna ni dechrau ymgolli yn stori Capten Ffactor, wedyn mae'r ffŵl yn dod mewn o'i stori ei hun, yn chwalu'r ffin yn gyda'i stori, a mae'n creu rhyw hiwmor yn ddo ei hun. Mae'n lot o bethau felly. Mae'r ffŵl yn chwalu ffinio bob math gan gynnwys ffiniau stori ei hun. Wel, dyna fo, dyn ni'n... Wel, Jerry, ffantastig. Dwi'n falch bod ni wedi cyfarfod Ffowcyn Gnuchlyd a'r criw. A'r Gwagsaw. A'r Gwagsaw. A Mr Gwantan. Diolch yn fawr. Mae hwn yn stwff ofnadwy o ddiddorol a mae ddiddordeb di yn serenu sydd yn gyffroes iawn. Edrych ymlaen i ddarllen y llyfr yma. Diolch i ti. Diolch i Richard Martin sy'n recordio ac yn dewiniaethu y tol y llenni i wneud hyn i gyd yn randawadwy ac yn wyliadwy. Diolch i chi am roed esgus i ni wneud hyn. Byddwn ni'n gwerthfawrogi'n fawr os da chi'n rhoi gwybod i bobl am fodolaeth y pod. Da chi'n gallu dweud bod ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. Da ni ar gael yn gyntaf bob tro ar am. Mae Jerry hefyd yn darparu crynodeb Saesneg o bob un o'r penodau yma ar gyfer nation.cymru. Edrych ymlaen i weld sut ti'n cyfieithu rhai o'r enwau yma. Jerry Hunter. Ac felly... Oh god, meddwl fo. Reit, oce. Felly, byddwn ni'n ôl yn fuan a tan hynny, hwyl am y tro. Hwyl am.